Ranka bo bai bo txam li. Oh no. Ora viva pessoal, ora viva! Ser bem-vindo ao nha canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito, da expediente. Uh, obrigado pa bu sa ta sisti es programa Novidadi Kriolu. Nelson Freitas djuntu ku Juan Magan lansa Everyday All Day. Música bué fixe e videoclip sta bem colorido. Nhos txeka un txerinhu. I might not be the flyest I don't have expensive taste But I promise you I love you Videoclip Tosse Medo dja sa ta circula na YouTube. Um videoclip muito bem produzido, um curte es criatividade que es traze, um tema também super uh, criativo. Uh, sem mais longa, nhos txeka un txerinhu. Ka bu fla-m é so gósi Ki bu da konta mudjer ki bu tinha Ko fla-m é so gósi Ki dja sta na brasu di otu algen. Agora go nu ben pa asuntu di momentu, CVMA. CVMA logo ki foi anunsiadu Nomiadus pa es anu so ten korendu tintas y varius kritikas. Ah, y sobri tenpu antigu di Apollo G ki nu traze li ta pergunta u purke ki ka sta y dipos nu ben fla u purke ki e ka sta. Realmenti foi pa mutivu ki nu tinha faladu na es vidiu y organizason ten rispondidu a komentarius di pesoas ta kistiona u mutivu di es muzika ka sta ku print di data ofisial ki es tema foi lansadu na iTunes. Y oji nu ta da konta ma dja es altera algun nomi ki es tinha antis anunsiadu. Nton nu ben odja es alterason. Na Melhor Coladeira, tema ku Lanfuntun di Neuza di Pina, ki foi lansadu em 2017, pur isu e ka devia staba na es edison, foi substituidu pur Moléstia Tropical di Dudu Araújo. Na kategoria Melhor Produtor Musical, sai Hernani Almeida, ki staba komu produtor di disku Manhã Florida di Nancy Vieira, e da lugar a Teófilo Chantre, ki é verderu produtor di es álbum. Na kategoria Morna, múzika Manhã Florida di Nancy Vieira sai di lista dipôs di várius komentárius ta kritika y fla ma es tema é ka morna. E da lugar a Mi Sem Bo Amor di Nancy Vieira. Na kategoria Revelação, nomi di artista Romeu de Lourdes foi substituídu pur Lucibela Santos. Segundu informason, Romeu ka podia ser nomiadu pa es kategoria pamodi Amoransa é ka si primeru trabadju, mas sin si sigundu, pois na 2015 e tinha lansadu Xintimentu. Agó nha pergunta, será ki Romeu de Lourdes ka merese sta na outras kategorias? Hã? Bon, es tipu di situason ta labanta más dúvidas. É sertu ki juradus é pesoas normais, né? I es sta sujeitu a kumete erus. I é bon óras ki es rekonhese i es tenta kuriji-l. Mas di serteza ka ta kai na gostu di tudu algen. Agó, será ki es tipu di situason ta poi es iventu perde kredibilidadi? Kuzê ki bu atxa? Hã? Kuzê ki bu ta pensa di tudu es pulémika? Dexa na kumentáriu bu opinion. Poi gostu na vídiu, inskreve si inda bu é ka inskritu i partaji. Merci.